Helo a chroeso i Sesiwn Sul gyda fi Evan Ffeglwff. A fi, Griff Roberts, ni nôl yma am ddydd Sul arall, a mae gen ni rhaglen special pasg i chi wythnos yma. Sa'n gwybod be mae hwnna'n mynd i gynnwys, ond bydd e'n cynnwys lot o stwff pasgau. Felly wnewch yn siŵr eich bod chi'n aros gyda ni i glywed beth sydd gyda ni i ddweud. A hefyd, cyffroes iawn, mae Lauren, cyn gyflwynydd, yn mynd i fod yn ymuno gyda ni fan hyn ar Zoom. So, sticwch gyda ni am y 2 ar nesaf mwyn clywed gan Lauren a chlywed llwyth o gerddoriaeth. Felly, un pwnc llosg wythnos yma yw, os welltych chi 1 neu 2 fel o'i pasg mawr moethus, neu nifer o oiau pasg bach. Griff, beth yw dy farn di? Wel, mae'n bwnc dadleuol iawn yn sicr. Fi'n credu si sôn wythnos diwetha bod fi wedi cael un massive Ferrero Rocher un flwyddyn, a then disappointment massive. So, am y reswm yna, fi'n credu bod fi'n mynd i fynd am lot o rai eitha bach. Just o ran, blwyddyn yma, mae gen i 2 eitha bach, fel dim y rai massive yna ti'n gallu cael. Fi'n teimlo mae hwnna erbyn hyn yn fwy na digon. Pan ni'n fach, fi'n gwybod bod wedi dweud bod fi eisiau rai massive. Ond fi'n credu erbyn hyn, mae hwnna just yn bit too much. So fi'n mynd i fynd am y rai bach. Ond mae hwnna'n lot, wel fi'n dweud bod lot o rai bach. Bys y well ti lot o rai bach? Fel ar Easter Hunt? Lot fawr. Wel, fi'n mynd siwr. Fi'n credu, mae gyd lan i faint chi'n gallu bita, faint o siocled chi'n gallu bita ar unwaith. Wel, i fi, fi'n bita o pasg fi gyd ar unwaith. Fi'n gwybod bref fan yn cymryd fel blwyddyn i bita o pasg. So mae hwnna'n wahanol, obviously. Ond, na, fi jyst angen cwpl o rai eitha bach, a wedyn fi'n content gyda hwnna. Ydych chi'n neud hunt pasg? Weithiau, fi, fel arfer, fi yn mynd i tŷ cefndir fi am y pasg, a maen nhw yn eitha bach. So, ni fel arfer yn, ond blwyddyn yma gan bod yn amlwg ni methu mynd, sa'n cred ni siŵr o fod ddim yn mynd i wneud hwnna. Ond, as in fi yn fel arfer, os bydde, tysa fi gyda cefndir fi, byddwn ni yn. Mae'n neis. Mae chwaer fi yn absolutely caru helfa oiau pasg. Efo dyna beth o? Helfa? Ond fi sa'i di wneud un ers fel 2016 sa'n credu, felly sa'n credu fi'n mynd i wneud un eleni. Wy, fi ddim wedi wneud un bore yma. Trio esgus bod ni ddim yn pre-recordio Rhaglen. Ie, fi'n gwybod. Falle bod angen fel gweithgareddau i wneud yn ystod yr hunan ynysu yma. Wir? Helfa oiau pasg, fod yn rhywbeth hwyl i'w wneud. Falle na i peintio oiau. Cos mae lot o bobl yn wneud hwnna. Ie. Problem yw, dim gen i unrhyw oiau i beintio, os yw'n meddwl. O, sy'n peintio actual oiau? Ie. Gyda patrymau o stuff. Gallai fi wneud hwnna. Ie. Symbolaeth o fywyd. Ie, beth yw fy marni? Ti'n mynd i gofyn fy marni? O ie, beth yw'r farn di, Evan? Wel, Griff, mae well gen i ychydig o rai mawr, achos wedyn, ti'n lli mwynhau nhw, a wedyn nhw ddim yn para trwy gydol y flwyddyn. A maen nhw'n neis, a maen nhw'n achos ti'n cael siocled unrhyw bryd. Ti'n lli mynd lawr y siop yn ôl dairy milk, ond oiau pasg, maen nhw'n bod yn bach yn special yn gyrru. Ie, dwi'n teg. Fi'n gweld dy farn di, a fi'n parchu dy farn di. Diolch. Beth yw eich barn chi? Gyda'ch chi ni wybod dros text? Wel, wythnos diwetha, gathen ni Harry yn ôl ar y raglen sy'n gynghyflwynydd am our Sesiwn Sul. A ni di parhau. Fi'n credu ni'n mynd i cael bach o run griff o gael cyn gyflwynwyr Sesiwn Sul ymlaen. Chos wythnos yma, gas y bwys sydd i ymuno ar galwad Zoom. Lauren! Helo! Sut wyt ti? Helo! Iawn, diolch. Sut wyt ti? Ie, dwi'n iawn. Bach yn weird fod nôl ar y rhaglen, amgylchiadau bach strange yn dweud, ond lyflu bod nôl gyda chi, boys. Ie, mae'n neis gweld. Ti'n nôl ar y rhaglen am y tro cyntaf? Pryd oedd y tro diwethaf ti fod ar y rhaglen? Ti'n mo, o'n i'n meddwl... Spel nawr, ydw i? No idea. Like, o leiaf 6 mis. O leiaf. Ie, mae wedi bod yn spel. Fi'n credu bod fi wedi bod yn neud ers tua 6 mis-ish. Kind of. Nothing different. Ydych chi bod ar rhaglen gyda chi, boys? No. Na, sa'n meddwl.
What? O ie, Oh, no hwnna'n way. weird hefyd. Dyma tro cyntaf. That's Ni'n really cyflwyno gyda'n weird. gilydd. Ydy, o Yeah. ie. O, ar ôl Ie. beth beth ti'n galw e? Quarantine? Ar ôl i quarantine Ie. diweddu, bydd angen fi dod ar y raglen go iawn. Ie, bys ti'n dod i'r studio gyda ni, er mwyn recordo'r raglen. Ie. Ond, Dwi'n colli'r studio. Ie, fi. Ond mae'n brofiad gwahanol iawn wneud y raglen ar Zoom. Ie. Fel arfer, Ie. dim angen fel edrych yn neis i bod ar bod ar y radio. Ond bydd angen ei gwallt fi heddiw, boys. Nhw wedi gweld ti. Nhw wedi gweld ti ar y radio. Iawn, chi'n gallu gweld fi, Oh, that's good enough. Well, I suppose pan ti yn y studio, ti'n gallu gweld fi anyway. Yeah. Oh, Rhywbeth Ie. weird fel, Ond fyny os o'n i'n ti'n siarad edrych gyda'n gilydd dros y webcam yn strange. yeah. Mae'n eitha ar Ie, boes. mae'n really strange. Yeah. Eitha cool, though. Mae yn cool. Mae'n just mynd dros pen fi. A dde, dio fel esbonio sut mae'n mynd i roi hyn ar y radio. A mae just fel, dros pen, dim deall. Ie, fi'n rhaid cyfrifoldeb yna i gyd i Efan, cos does gen i dim syniad sut mae teimlo fe'n gweithio. Stretch my technical abilities just to join the Zoom call, a ni fel sut mae hyn yn gweithio. Mae'n wych cael ti'n nôl, Lauren. A bydd ni'n sgwrsio llawer mwy yn ystod y raglen. Ni'n ôl nawr ar ôl y gan diwetha, a os chi'n cofio, cyn y can diwetha, mae Lauren yma gyda ni. Sa'n gwybod pan byddwch chi wedi anghofio, ond sy'n gwybod bod chi wedi. Felly, Who could Lauren. forget me? Yeah, exactly. So, beth ti bod yn neud ers i ti adael Sesiwn Sul? Fi'n gwybod bod hwnna'n cwestiwn eitha feig, ond just ateb feig. Gosh. What have you been up to? Wel, nes i dechrau yn y coleg y Cymoedd, yn neud iechyd y gofal. Just gweithio jobs, really. Nes i dechrau swydd newydd gyda'r Urdd, yn really exciting. Na fe, really, gweithio, mynd i'r coleg. Fel bach yn boring. Wyt ti'n mwynhau'r cwrs yn y coleg? O ie, dwi'n really joio'r cwrs. Fel, mae'n lot well na'r chweched, dwi'n meddwl. Ond dwi ddim yn gwybod, cos dwi bach mwy hyn na, fel yn y chweched, ond ni siarad yn gynharach, fel, a chweched jyst yn jolly i fi, nes i ddim wneud unrhyw gwaith o gwbl, ni jyst yn chwarae dros amser. Ond fel, nawr dwi'n y coleg, a fel, obviously mae gen i ffrindiau yn y coleg, ond pan mae ffrindiau ysgol, ti'n nabod eich gilydd am blynyddoedd, a mae pawb yn jyst chwarae gwmpas, ond yn y coleg, mae pobl mwy fel wneud y gwaith. So, yeah. Ond dwi'n really licio y cwrs, a best decision I've made, really. Ti'n gallu dysgu ni ychydig o iechyd a gofal? Oh, God, yeah! Oh my God, mae'n mynd allan am trieiliad. O'n i'n technical difficulty then, nath rhywbeth o'r lan ar y sgrin, mae'n mynd mas mewn trieiliad neu rhywbeth ar y Zoom. Is that? Ydy wedi bod yn treiliad? I don't know. Yeah, fel countdown. Oh, I don't know. Beth oedd y cwestiwn iechyd y gofal? O, mor proffesiynol. Mae wedi bod yn miser sy'n bod i'r coleg. Sa'n gallu gofio. Ie, sa'n gallu gofio unrhyw beth nes i ddysgu yn chweched nawr, achos fi jyst i anghofio popeth completely. Ie, geiriau, beth yw hwnna? Mae fel... Ie, no. Sut ni ysgrifennu? Sut, bo? Na, fel, mae coleg, mae fel B-text, mae fel ysgrifennu traethawd, so... Ie. O, ni wedi colli Lauren. Ni ysgrifennu o'r PowerPoint. O, ti'n ôl. Sorry. No? Ie. Ni wedi bod yn dysgu lot am fel legislation laws a pethau fel na. Mae fel uned gwahanol, so fel un yn nhw'n safeguarding adults, a fel sut i gweithio gyda pobl ddiniwed? No, vulnerable? Ie, fi'n siŵr beth yw'r gair am hwnna'n Gymraeg. Ie, fel sut i gweithio gyda pobl ddiniwed, pethau na, fel beth yw rheolau a, a'r legislations mae angen dilyn a pethau na. Mae'n interesting. Mae fel...
good stepping stone mynd mewn i nyrsio, achos os es i o chweched straight mewn i nyrsio, bydd gen I ddim clyw, ond mae'r iechyd y gofal yma, mae'n really... Ti jyst yn dysgu lot mwy am y pont, ti'n beth meddwl. Ie. Fi'n deall. Bach o disadvantage os ti'n mynd i'r chweched, dwi'n meddwl, os ti eisiau bod yn nyrs. Diddorol. Wel, os chi eisiau bod yn nyrs a chi'n gwrando ar Rhaglen, chi'n nawr yn gwybod beth yw'r peth gorau i wneud. A ni eisiau wneud, a dde fel access course, access to healthcare course yn y coleg y Trymoedd. Ond, o'n i ddim digon hun, a angen bod yn 19 ac o'n i'n 18. A dde fel, you don't have enough life experience. A ni fel, beth? Weird. 19 yn rhy fod. Yeah, really odd, yn dweud. Not random, iawn. Blwyddyn, mae'r access course ddim ond blwyddyn, ond mae'r cwrs iechyd y gofal yn 2 blynedd, a ma'n ffain. Da iawn. Wel, swnio fel ti'n cael hwyl ta? Diolch, sut mae'r chweched yn mynd? Good, wel, ddim yn y chweched. Yn dda. Oedd e yn mynd yn dda. Pan o'n i actually yna. Actually, yn yr ysgol, ie. Ie. Fel dal yn neud pethau fel steddfodau a pethau fel na? Ddim yn lenni. Mae popeth off o'r foment. O ie, lol. O fel, beth am blwyddyn diwethaf? O no, ni'n ysgol blwyddyn diwethaf. Does ddim... Oh my god! Does ddim sports day blwyddyn diwethaf? Nagwydd? O'n i ddim na, achos o'n i'n blwyddyn 11. Ie, o'n i di gorffen, o'n i yn barod ar gwyliau erbyn hwnna i gyd fi'n meddwl. Ydde? Ie. I'm sure ddim sports day blwyddyn diwethaf yn yr ysgol. Ond o ti ddim yn blwyddyn 12? Sorry, o ti yn blwyddyn 12? So, like, oedd ti wedi gorffen ysgol yn gynnar ar ôl arwyddiadau? O, dyna beth digwyddodd. Ie. O, yn teg. Really out of sorts. Fi'n credu iawn i'r ganes yna, felly diolch Lauren. Dysgu ni am dy fywyd ac am iechyd a gofal, ac am sut i fod yn nyrs. Nawr ni gyd ystyried dy gyngor gwerthfawr. Reit, mae diwrnod y Pasg. Diwrnod y Pasg? Sil y Pasg? Ie. Pasg hapus. Sil y Pasg pan fyddwch chi'n gwrando ar hwn. Ie, Pasg hapus. So byddwch chi'n gwrando ar hwn ar Sil y Pasg, a ni'n recordio hwn ar ddydd Gwener y Groglith. So, really, you can't get any more Pasg than this. So, heddi yw'r dydd. Be ma'n meddwl? Dydd Gwener y Groglith. Okay, so, fi'n credu, peidiwch quote fi ar hwn, ond fi'n credu taw heddi oedd Iesu di marw ar y groes. Oh, right, okay. Heddi ni'n cofio marwolaeth Iesu ar y groes, a wedyn Dydd Sul, fi'n gwybod taw Dydd Sul yw pryd dath yn ôl yn fyw, a dyna pan ni'n bwyta oie, achos mae oie yn symbol o fywyd newydd, a dyna pan ni'n bwyta oie. Efe, dyna beth ni'n... Ie. Ddim yn gwybod hwnna. Fel... Ie, mae gen i... Sgir stori Iesu yn fel Sunday School pan o'n i'n ifanc, ond sa'n gallu gofio unrhyw beth. Ie. Fi'n cofio fel stori Nadolig a stori Pasg, a fel, that's about it. Ie, a Adam and Eve, falle. A Arch Noah. Yeah, weithio on a good day. Yeah, Arch Noah. Actually, dyle fi gwybod mwy na hwnna, achos fi'n neud lefel A gref. So dyle fi gwybod eitha lot o storis am Iesu, ond fi ddim. Whoops. Ond, so... fi'n gwybod. So, os gyda chi oie Pasg, eleni? Sa'n siwr, wel, fi'n gobeithio, well bo fi, achos mae rhieni fi wastad yn cuddio nhw o fi, like, nes bod nhw'n dydd Pasg. O, ydw. As in, achos... surprise. Yeah, fel Nadolig. So good. Na, dwi ddim yn gael unrhyw beth am Pasg. Os fi ddim yn bach yn dda. Na'n rhoi cympint i fi am Pasg, so fel Happy Days, ond sgen i ddim o'i. Well, angen ti fi mas i brynu o'i. Neglect o fi, guys. Dim o'i gyda fi. How dare you. Fi rhaid ti'n mynd i brynu o'i cyn Dydd Sul. Ydy, actually, sa'n siŵr os bydde hwnna'n cyfri fel essential travel. Essential shopping, no, ie. Gall ti dadle bod e'n. Wel, pan mae mam yn wneud fel weekly shop ni, wel, mae'n gallu just pigo un lan, you know? Yeah, exactly.
Dyna ddim yn achosi problemau. Falle bod yn well prynu'n ar ôl di Sul, achos byd nhw ar special offer wedyn, a byd ti'n gallu cael un yn bryn chip. Well, mae'r NHS staff yn cael Percy Pig Egg yn M&S am ddim. Dwi wedi gweld advert Really? Actually? Yeah, pawb yn NHS. Yn class. Yn cael... Fi angen ffonio anti fi sy'n doctor. Fi'n mynd i weithio yn yr NHS. Yeah, I know. Yeah. A ti'n gwybod, really dda, ti'n gwybod y Manic Street Preachers? Mae'n gwneud gig yn y Motorpoint Arena am ddim i pawb sy'n gweithio yn yr NHS. Really? Ar ôl i hyn, like, no. Oh, mae'n amazing. Maen nhw'n gwneud gig. Yeah. Sa'n gwybod y dyddiadau, ond os ti'n just yn googlo fe. Ond mae hwnna'n amazing, fel... Mae hwnna'n amazing. Mae hwnna'n syniad i fi. Yeah, mae'n amazing. Mae pawb sort of at ei gilydd. Yeah. Wel, gwych. Mae anti fi'n doctor fyd. Mae hi'n fel massive Manic Street Preachers fan, a mae anti fi'n doctor fyd, so... Oh, look at it, te. Gwych. Gyda'n bach yn delay ar y galfod Zoom unwaith eto. Mae'n well na Skype, ond fel... Fi a Griff yn cadw siarad dros yn gilydd y stuff. Ond mae'n ffain, mae'n ffain. Wel, fi gallu mute ti, Griff. Fi gallu stop y fideo. Ydy sound fi'n iawn? Ydw i bach yn muffled neu dwi'n iawn? Na, mae'n oce. Mae'n kind of cut mas weithio. I fi. Falle os ys da ti headphones, gallwn ni trio gyda microphone. Mae gen i headphones arno. Ond mae da ti headphones arno? Ie, gwallt fi. Mae gwallt fi yn... Can't see it under the weave. It blends in. Ie, mae'n rhaid fel streaks yn dy wallt. Felly, fi a Lauren a Griff newydd fod yn trafod pam ni'n meddwl bod y coronavirus yma wedi digwydd, achos ni methu just derbyn bod rhywbeth fel hyn just yn digwydd out of the blue. Felly, beth yw'r theori ti, Lauren? Fi'n meddwl bod popeth yn digwydd am rheswm, right? A cross my heart nawr, dwi'n really meddwl bod y bydysawd wedi... Mae'n anodd dweud, fel... Fi'n meddwl bod hyn di digwydd fel ffordd o'r bydysawd i dweud wrth pobl jyst i arafach lawr ac i, stopio pollution a fel nes i byd eang y peth yna. Dwi'n really meddwl bod hyn yn digwydd am rheswm. Na ie, fi'n cytuno fod popeth yn digwydd am reswm. A fi'n credu mae'n ei gweld o ochr cadw'n hawl mae'n hyn i gyd. A fi'n credu mae'n da bod pobl yn dechrau gweld blaenoriaethau nhw eto, a dechrau treulio mwy amser gyda'i teuluoedd, a maen nhw'n llai prysur. A mae pobl jyst, mae lot, sa'n siarad am bawb, achos obviously mae'n hawdd fod yn eitha trist yn y cyfnod caled yma. Ond mae lot o bobl yn ymddangos yn hapusach. Ie, fel ffrindiau fi, a mae pawb jyst i rafu lawr a fel gwario amser ar ei hunan a wneud pethau fel maen nhw eisiau wneud a fel mae pawb di dechrau wneud ymarfer corff, mae pawb di dechrau darllen y peth yna, mae pobl ddim yn cael amser i wneud. Hi'n wneud pethau fel gwylio ffilms? Ie, fel gwylio ffilms ymlacio, gwylio Netflix, fel... Ie, mae'n... Erbyn ddim yn amlwg yn sefyllfa fel ideal o gwbl, mae angen edrych ar yr ochr cadarnhaol o bethau. A mae di roi cyfle fel completely unigryw, dyn ni byth yn mynd i gael eto i just stopo beth ni'n neud a just ymlacio am tym bach. So fi'n credu mae angen ystyried yr agwedd yna o bethau hefyd. Fel ti dweud, mae'n hawdd iawn i fod yn drist, a fel yr wythnos cyntaf, oedd angen i fi just aros yn safell gwely fi, oherwydd oedd gen i symptoms o'r, o'n i ddim yn gwybod os oedd gen i coronavirus, ond oedd gen i symptoms. So oedd angen fel ynysu yn ystafell fi am wythnos, ac o'n i'n just yn fel really, really drist, ddim yn gweld unrhyw un o peth yna. Ond, now just like, I've got used to the fact I'm in the house, a dwi actually yn mwynhau fel, ydy dweud, treulio amser gyda'r teulu, fel arfer, mae pawb yn brysur a ni ddim hyd yn oed cael bwyd gyda'n gilydd. Mae pawb jyst ar schedules completely gwahanol yn TV. Ond ni wedi cael fel pub crawl o amgylch TV, ni wedi cael fel mega table, so ni'n cael fel pool tournaments yn attic fi, beth fel na, fel mae bonding, eitha dda i teulu fi. Lot o arguments to. Mae'n syniad amazing. A
fi di cytuno, like, mae pobl yn gallu fel treulio amser gyda'i teulu nhw, mewn ffordd nhw fel byth wedi o'r blaen, falle. Ie. Mae'n wych. Fel ti newydd codi fy ysbrydion, Lauren. Fi'n teimlo lot yn well am y sefyllfa o ganlyniad i ti. It's Diolch yn light fawr at the end of the tunnel. Yeah, exactly. Silver lining. Felly, ni wedi cyrraedd diwedd yr awr gyntaf ar sesiwn Sul. Trist. Mae angen fel rhyw fath o bottom fel bach yn noed. Nawn ni buddsoddi mewn bottom pryn ni'n mynd nôl. Sound effects button. Mae nhw'n swnio fel syniad amazing. Fi'n mynd i prynu, like, ti'n meddwl fel sound effects things ti'n gallu cael? Fel gyda loads o botymau arnyn nhw? Fel ar iCarly, ti beth i gwylio iCarly pan o'n ti'n ifanc? No. Oedd nhw'n cael fel web show ac oedd gael fel Sam, fel box me, gyda just, oedd hi'n gwasgu botymau a oedd e fel sound effects. Fi'n mynd i gael un o'n nhw. Mewn hynna. Fi'n credu ni angen un o'n nhw ar gyfer just bywyd. Ie. Sut ti'n teimlo bod ni hanfod trwy dy raglen yn ôl? Mae'n drist. Dwi'n really colli'r sioe yma. Fel, bydd angen dod yn ôl i'r studio. Wel, gei di dod yn ôl unrhyw bryd. Unrhyw bryd ti eisiau dod yn ôl. Fab. Na, definitely mae angen neud e. Yeah. Mae bywyd jyst i bod mor hectic, dwi jyst ddim wedi cael amser, ond dwi'n mynd i creu'r amser i dod nôl ar y rhaglen. Awesome. Wel, ni'n edrych ymlaen am lwythio raglenni gyda ti yn y dyfodol. Right, awn ni'r newyddion nawr, a byn ni'n nôl ar ôl y newyddion. Croes yn ôl, mae dyn ni llwyth eich cyfarchu yn yr ailawd am ar sesiwn Sul. Mae dyn ni y quiz, sy'n gyffroes iawn. Ti'n edrych ymlaen am y quiz, Lauren? Ond fi'n nerfus. Dwi'n dweud, general knowledge fi ddim yn dda iawn. Mae'n ffain. Bach yn embarrassed. Na i trio fy ngorau i roi quiz eitha neis i ti. Ond mae hefyd eisiau cofio, o'r blaen, ni wedi cael pobl yn cael fel 0 mas o 10 a 1 mas o 10 a stuff. So bydd e'n ffain. Mae pobl yn used i pob math o sgôr. Fi'n credu nes i wneud o wael wythnos diwetha. Be ges i wythnos diwetha, Griff? Oedd 4? Wel, nath ni wneud... nath ni wneud... Hyn quiz Lauren a Harry. Nath ni wneud y quiz... Yr un gyda geiriau'r caneuon. Geiriau can a eiriau wan. Geiriau wan. Nath ni wneud... Nath ni wneud hwnna wythnos diwetha. Oedd actually lot yn anodd na ni'n meddwl. Anodd. Mae'n really anodd. Mae Harry'n really dda yn ysgrifennu'r lyrics fyd. So fel... Mae'n anodd. Mae'n gêm really dda, ddo. Felly, mae dyn ni llwyth ar eich cyfrwch chi yn rai lawr gan cynnwys y gêm. Felly, mae lot o anticipation, sa'n siŵr beth y gran yn Gymraeg, ar gyfer y gêm. Na fi. Ond mae dyn ni llwyth o gerddoriaeth a sgwrsio ar eich cyfrwch chi, felly aroswch gyda ni. Felly, Griff, wyt ti'n barod am dy tro ti yn y quiz? Ydw, fi'n meddwl. Mae reolau'r quiz yma yn hawdd. Mae'n rhaid ti ateb y cwestiwn blaenorol. Felly fi'n mynd i ofyn y cwestiwn gyntaf, a ti ddim yn ateb, ond yr ail cwestiwn, ti'n ateb y cwestiwn gyntaf. So, mae'n ffyrddus. Right, so ddim yn siarad lot yn y barod, mae gen i bach o voice cracks. Ond awn ni ymlaen. Ti di anghofio sut i siarad. Mae'n ni'n neud yr intro, yn barod? Bum bum bada bum bum bada bum bum bada bum boo. Okay, cool. Dim quite, ond oedd e bron yna. Rhywbeth fel. Throwback i fi a Harry yn neud intros yn hunan. Ni jyst yn defnyddio fel yr hen intros ni wedi ffeindio. Fi'n credu oedd Ethan wedi creu nhw'n neud o beth, a ni jyst wedi ffeindio nhw i gyd, a ni'n defnyddio nhw yn raglen ni. Ond dyna yw bendant y ffefryn. Mae'n good dance. Right, okay. Griff, third. Okay. Pwy ysgrifennodd Romeo and Juliet? Ar ba ddydd bu farw Iesu? Shakespeare. Pwy ysgrifennodd y raglen dyledu Sherlock? Dydd Gwener y Groglith. Pwy sy'n chwarae Jack yn y ffilm Titanic? Sa'n siŵr. Beth yw'r elfen mwyaf ysgafn ar y tabl cyfnodol? Leonardo DiCaprio.
Pwy yw ymgeisydd y Blaid Democrataidd ar gyfer etholiad arlywyddol Unol Daleithiau America eleni? Hydrogen. Pwy sy'n canu'r gan Sesiwn? Wel, dwi ddim technically yn confirmed eto, ond ni'n gallu bod yn eitha sicr taw Joe Biden yw e. Pa ynys sy'n cael ei adnabod fel Mam Cymru? Doja Cat. Pwy enillodd y Tour de France yn 2018? Ynys Môn. Pwy yw'r weinidog iechyd yng Nghymru? O'n i'n meddwl mai 2017 oedd Geraint Thomas, ond sa'n gwybod am unrhyw un arall, so na i just gweud Geraint Thomas. Yep. A pwy ysgrifennodd Romeo and Juliet? Fi ddim yn siŵr. Da iawn. Okay. Cwestiynau gwyddonol a cwestiynau politics yna. Ie, Good mix. fi'n gorfod cofio nôl at tygau gwyddoniaeth. Fi di dyleu mwyafrif o hwnna mas o fy nghof. Long gone. Ie, unrhyw beth bioleg a ffiseg, completely gone. Ond fi'n hoffi cemeg, so fi kind of yn cofio rai bits o hwnna. Memorise o'r tabl cymunedol, mae'n rhywbeth bydd y ti'n neud. Yeah, probably. Right, mae'n mynd i fod yn tro fi neu Lauren ar ôl y gan nesaf? Lauren, yfe? Neu fi? Ti'n mynd nesaf, Lauren, neu ti'n mynd nesaf? Ie, ewn ni nesaf. OK, right. Ni nôl am tro Lauren ar y quiz. Wyt ti yn nerfus, Lauren, neu wyt ti yn Barry Barod? Barry Barod, dwi'n lygo hynna. Ie, dwi'n Barry Barod. OK, cool. Ti angen i mynd dros y reolen unwaith eto, neu have you got this? Unwaith eto, just i fod yn siŵr. OK, so byddai'n gofyn cyfres o gwestiynau, a gyd ti angen neud yw ateb y cwestiwn blaenorol, ni'n bydd i gofyn. So, pan byddai wedi gofyn y cwestiwn cyntaf, paid ateb, a wedyn ateb y cwestiwn cyntaf ar ôl i fi ofyn yr ail un. OK, barod? OK, right, yeah. OK. Pwy yw prif weinidog Prydain? Ym mha sioe gerdd mae'r cymeriadau Elphaba a Glinda? Boris Johnson. Pwy sy'n canu'r gan Bodak Yellow? Wicked. Beth yw lliw y wal yn stiwdio GTFM? Pas yn gyfod. Ym mha dref yng Nghymru roedd Evan James a James yn byw? Oren. Pa ymarferydd theatr oedd wedi creu theatr o greulondeb? Pontypridd. Pa iaith sydd yn cael ei siarad yn yr Ariannin? Arto. Pa actores sydd yn chwarae'r cymeriad Captain Marvel? Sbaeneg a Chymraeg. Sawl gwlad sydd yn ffurfio'r Deyrnas Unedig? Dwi ddim yn gwybod. Beth yw prif ddinas Ffrainc? Gawn ni cyfri. 4. Pwy yw prif weinidog y Deyrnas Unedig? Paris. Dawn, ti'n neud wych fyna. So, nawn ni aros tan ar ôl tro Efan, mwyn coedi beth yw'r sgôr. Ond ti wedi gwneud lot yn well na'r mwyafrif o bobl yn neud yn y quiz. So, da iawn. Reit. Ydw i'n barod ar gyfer fy nhroi yn y quiz? Ydw. So, dim ond ti sy'n gallu ateb. Rhetorical question, EFE. Yeah. OK, ti'n barod, Evan? O, ti'n newydd ofyn hwnna. OK, barod. Yn ôl Nicki Minaj, beth oedd Starships fod i'w gwneud? Pwy sydd yn chwarae yr arlywydd yn y rhaglen The West Wing? Hedfan. Sawl coridor sydd yn ysgol gartholwg? Dydw i ddim yn siŵr.
Ymhawlad mae'r ddinas Krakow. Fi'n credu dyna sut ti'n dweud e. Okay, Nes I trio cyfri nhw, so falle bod ateb fi ddim yn hollol gywir. Fi'n cyfri. Ond fi'n meddwl bod e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10? Ie, na jyst assume bod yn gwrs. Nes I gyfri 9, ond mae'n siŵr fod 10. Beth yw'r llinell olaf yn y nofel I ble aeth Hael y Bore? Azerbaijan. Sawl eiliad sydd mewn munud? Oh, llinell olaf. Mae'n lle I ble aeth Hael y Bore. Ie, fi'n mynd I ble aeth Hael y Bore. Na, sa'n cofio. Ym mha flwyddyn dechreuodd y Ryfel Byd cyntaf? 60. Pwy sydd yn chwarae Hedd Wyn yn y ffilm Hedd Wyn? 1914. Pwy yw'r hynaf? Kim Kardashian, Kourtney Kardashian neu Khloe Kardashian? Wait, beth yma? Mae'n chwarae like, a guy in Fantastic Four. Na. Wait, Na. I swear bod yn. Na, mae'n. Oedd yn Titanic. Na, fi'n meddwl bod ti'n meddwl am yr actor cyntaf o Gymru ti'n gallu meddwl am, a just assume am mae fydd yn chwarae Hedd Wyn. Na ddweud clyw ti'n wrong. Nid Iowan Griffith yw e. Fi ddim yn siŵr felly. Fi di hyn fyd, ond dwi'n gallu cofio fe. Fi ddim yn siŵr. Class film. Beth yw enw arlywydd Ffrainc? Mae'n fi'n meddwl cwestiwn blaenorol nawr. Fi'n credu oedd yn un o'n i'n gallu ateb. Na ddweud clyw ti, oedd am y Kardashians. Ie. Okay, fi ddim yn actually gwybod ras hyn, actually. So fi'n mynd I guess o Chloe. A wedyn, yn ôl Nicki Minaj, beth oedd Starships fod i'w gwneud? Emmanuel Macron. Da iawn. So, ti'n mwyn o'r sgwr nawr, neu ti'n mwyn aros tan ar ôl y gam nesaf? Ti'n mwyn bod bach o anticipation? Gan, dwi'n meddwl. Ie, nawr ni ars am gan. Felly, mae pawb wedi bod yn aros mewn anticipation. Ni dal ddim yn gwybod beth yw'r gair anticipation mewn Cymraeg. Ond nawr ni just cadw parhau I ddweud anticipation. Mae'n un theme trwy gydol y sioe. Ie. Gallwn ni enwi'r raglen yma yn anticipation. Anticipation, ie. Felly, fi'n gwybod sgwr Griff, a mae Griff yn gwybod sgwr fi a Lauren. Felly... Ydw. So ti eisiau dweud sgwr fi? Ti eisiau dweud sgwr fi yn gyntaf, a wedyn na I weid ble fi di pleiso o fewn popeth. So, nes I gael... 8. 8! So mae hwnna'n golygu bod fi wedi dod yn gydradd gyntaf. Gyda... Gai gael drumroll arall, please? Gyda Lauren. A'r Evan di cael 5. Dyna gyd? Ond... Dyna, mae 5 dal yn sgôr gwych Evan. Mae eisiau ti fod yn falch o dy hun. Dwi'n lygo hynna. Confidence building, mi'n lygo fe. Ffrind dagr. Exactly, ie. Diolch yn fawr. Nes I roi eitha lot o cwestiynau fel byddwn I ddim di disgwyl bod ti'n gwybod. Fel yr un am Hedd Wyn, o'n i'n gwybod bydde ti ddim yn gwybod hwnna. Ie, ddim yn gwybod hwnna. O'n i ddim yn gwybod y Kardashians. Ie, I fod yn deg, oedd un Evan yn rili anodd I gymharu un fi. Ie, wel, fi'n licio roed ai casu Evan fo. Ond nes I roed kind of mixture fel lot o rai eitha anodd, a lot o rai eitha hawdd. Oedd un yn gofyn sawl eiliad sy'n mewn munud, o'n i'n gallu ateb hwnna. Ie. Wel, byddwn ni di poeni ti'n bach os ti ddim yn gallu ateb hwnna. So, bore yma, o fi'n gwylio raglen o'r teledu o'r enw, fi'n credu mai enwad Health Check UK, neu rhywbeth along those lines. A oedd e just arno, sort of yn y background, so nes I watch fe. A o'n nhw wedi gwneud fel study arno fe, a ni'n meddwl oedd yn really ddiddorol. O'n nhw'n dweud bod studies yn dangos ta'r ffordd gorau I cynyddu fel iechyd meddyliol ti, fel gwneud e'n fwy cadarnhaol, yw trwy ddansio.
which o'n i'n meddwl, Wow. oedd hwnna'n still bach o surprise, ond oedd e'n dweud, oedd studies yn dangos bod dawnsio lot yn fwy effeithiol i gwella iechyd meddyliol ti na rhedeg neu Really? unrhyw beth arall yna. Ie. Really? So, o'n i'n meddwl bod hwnna'n ddiddorol. Falle mae'n rhywbeth i ni gyda cerddoriaeth. Ie, falle. So falle bydd ni gyd angen trio dawnsio wythnos yma a gweld os ni'n teimlo'n hapusach erbyn wythnos nesaf. Mae'n jyst meddwl bod hwnna'n ddiddorol. Mae ni ddim wedi disgwyl i dawnsio fod yn fel the number one thing. Na. Yn her i grandawyr Sesiwn Sul, pawb... Gan nesa. Pawb i dawnsio. Ie. A gweld os chi'n teimlo'n well wedyn. Ie, dylech chi gyd just like dawnsio i Sesiwn Sul. Yeah, good plan. Yeah, exactly. Ond mae kind of ddim yn syni fi, achos nes i gwrando ar playlist amazing yma wythnos diwetha. Enw oedd, like, dance party in your living room neu rhywbeth. A o'n i jyst yn, like, dawnsio i fy hun. Like, os o'n i byth yn dawnsio flaen unrhyw un arall. Ond pryd i'n dawnsio dy hun, like, o'n i ddim hun yn dawnsio, o'n i jyst yn, like, neidio lan y lawr. A o'n i'n really hyper. A mae'n really, mae'n eithaf teimlo'n dda. Pan ti fel, dwi'n wastad neud peth fel hynna yn stafell gwely fi, fel pan ti'n fel barod i mynd allan rhywbeth a mae cerddoriaeth arno, dwi'n cael bach o bwgi a fel, I don't know, mae'n rhaid mewn hwyliau dda fel i mynd mas, dwi'n feddwl? Weithio fi'n ei hwnna cyn ysgol, os fi'n teimlo fe'n really blinedig fel cyn ysgol a fi'n just ddim eisiau neud e, fi'n rhoi cerddoriaeth arno. Cyn ysgol? Fi'n rhoi fel cerddoriaeth arno. Cyn ysgol, oh my god, roll up to bed i mynd i'r ysgol, cael Rhaglen i neud dawnsio. O na, fi'n cael fy ngorfodi i godi am 7 pob bore pan mae ysgol gen ni, dim dewis gen i, so mae gen i ddigonedd amser i neud dawnsio. Oh, no, funny. Beth oedd enw Rhaglen? Health Check UK, fi'n credu'r enw Rhaglen. Oedd e'n fel doctoriad jyst yn siarad am pethau da i wneud er mwyn cadw'n iach. Oedd e'r BBC Nid yn unig fel... Oedd. Nid yn unig fel iechyd corfforol, iechyd meddyliol hefyd. A fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth really pwysig, felly dyn ni ddim yn edrych ar digon yn ystod yr amser yma, ond mae angen ystyried. So oedd yn really dda, actually. Falle na i drio dawnsio i weld os yw'n gwella fy iechyd meddyliol. Gwna hynny. Ro feedback i ni oedd hwnna'n tip really dda. Gallwn ni gyd dechrau trio dawnsio. Nes i wneud cwrs bach yma yn prifysgol, step-up course griff o'n i'n wneud. Oedd ar iechyd a rhywbeth. Ond oedd yn dweud fel, mae tair agwedd i iechyd. Biolegol, seicolegol a chymdeithasol. A mae'r tair elfen yn dod at ei gilydd. So mae'n rhaid cadw mewn cysylltiad gyda'ch ffrindiau trwy pethau fel FaceTime a cyfryngau cymdeithasol. Mae'n rhaid cadw eich hunan yn iach yn gorfforol, felly bwytwch yn iach, gwneud ymarfer corff. A hefyd yn seicolegol, felly iewch am rhywbeth fel dro neu rhywbeth fel. So dwi'n gytuno gyda'r peth fel cymdeithasol hwnna ddo, fel un peth sydd wedi cadw pawb yn mynd i meddwl fel FaceTime gyda ffrindiau nhw a fel... Sa'n credu bys ni'n gallu gwneud hyn heb FaceTime? Na, neu fi. Bendant. Oh my gosh, oedd penblwydd nan fi ar dechrau'r wythnos, a naeth ni roi ffôn iddi hi a trio dysgu hi sut i FaceTime oherwydd mae hi yn y tŷ ben ei hun. Amazing. She's yet to master it, but she's getting there. Mae nain fi wedi gweithio mas sut i FaceTime yna, so mae hi'n FaceTime o dad drwy'r amser. Mae ffrind fi, nath nhw dysgu nain nhw sut i FaceTime o fyd, a mae hi just ddim di gadael unrhyw un yn y teulu fel alone. Them constantly. Fel, a downside maybe yn dysgu ein falle. grandparents sut i FaceTime o. Ond ni'n byw am byd nawr, fel ni'n lwcus gyda'r technoleg yma. Sneb arall yn ein hanes byth wedi cael y cyfle i wneud hyn. Na. Am pobl wedi bod yn siarad i ffrindiau nhw, nhw ddim wedi siarad mewn blynyddoedd. Achos sneb yn cael plant. A sneb fel... Ti'n gwybod Matt Johnson, oedd e arfer gweithio ar This Morning? Na, sy'n gwybod hwnna. Mae'n dod o Cymru. Nath e wneud live video ar Instagram ddoe gyda
Giovanna Fletcher, so gwraig Tom Fletcher, ac o'n nhw'n dweud fel, gyda rhieni nhw a teulu nhw, fel teulu nhw ddim di fel gweld am ages, mae nhw mewn cysylltiad mwy nawr bod ni mewn quarantine, oherwydd fel arfer, ni'n rhy brysur i fel wneud FaceTime neu cyrraedd nawr, dwi'n meddwl, ond fel, mae schedules pawb just yn wag. Neb yn brysur, a fel ni yn cael mwy o amser i gysylltu â pobl mewn fel... Mae'n wych bod ni gyd yn gweld fel yr ochr cadarnhaol i hyn. A fi'n gadael i brynu cadw hwnna'n mynd, a fi sesiwn syl yma pob wythnos i trio cadw chi'n positif yn yr amser galed. Felly ni wedi cyrraedd diwedd y raglen unwaith eto'r sesiwn syl. Mae amser yn hedfan. Dyma'r sound effects to. Fi'n gwybod. A fi'n gobeithio bod... Ni'n eich pob wythnos. Fi'n gobeithio bod Zoom wedi gweithio wrthos yma. Fi'n credu wnaeth o gweithio'n eitha dda wythnos diwetha. Felly, bydd ni'n gwybod erbyn amser yma raglen pryd ni'n gwrando yn ôl ar ddisil. Byddwn. Ond mae'n rili dda bod ni dal yn gallu gwneud y raglen, fel bod ni dal yn cael sgyrsiau stwff, hyd yn oed bod ni'n methu gweld ein gilydd. Methu bod yn y studio, fel... mae'n cool. Mae'n dda bod ni'n gallu parhau gyda hyn, fel... Mae fel dod yn ymart i nôl i bywydau pobl, dwi'n meddwl, fel... i'r radio, pethau na. A mae pwer radio yn fawr iawn, a mae'n gallu cael effaith mawr ar bywydau bobl. Anyway. Diolch yn fawr am ymuno gyda ni, Lauren. Fi'n gobeithio bod ti wedi mwynhau a bydde ti'n dod nôl eto cyn bo hir. Diolch boys. Na, dwi rili wedi mwynhau heno. Dwi rili wedi cael hwyl. A pob luck gyda'r sioe. Ti'n neud yn dda. Ti'n neud yn fab gyda'r sioe. Diolch yn fawr iawn. Der yn ôl unrhyw bryd. Bydd ni'n hapus i gael ti. Gret. Mae croeso i ti pryd bynnag ti eisiau dod arno. Diolch am rando. Bydd ni'n ôl di Sul nesaf. Mwynhewch eich wythnos. A ffas capus.